Swastiastu. Pamiarsa, rasa angayubagia pisan, titiang Ida Bagus Guna Dharma Putra prasida ngaturin Orti Bali majeng ring Ida Dane. Dane mangkin Wraspati Paing Wuku Dukut, pinanggal 25 Juni warsa 2020. Inggih, sane mangkin atur titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, daweg tengahin Mei, para pedagang ring Pasar Gianyar sampun kagingsiran, sane mangkin magenah ring Desa Adat Samplangan Gianyar. Tetujonne punika wantah ngamecikang utawi renovasi pasar sane sampun tan patut malih kagenahin utawi kaanggen. Ring tengahin panglimbakan pandemik Covid puniki, para pedagang Pasar Gianyar kagingsiran ring genah sane sampun kasayagayang olih Pemkab Gianyar. Sane ngranayang kagingsiran, wantah wangunan-wangunan ring Pasar Gianyar sampun nenten patut malih kagenahin. Tiosan punika, gentengnyane sampun bocor, taler cet tembok sampun rumasa pudar miwah sane tiosan. Para dagang sane sampun maadolan ring Pasar Gianyar sane anyar rumasa rugi, duaning ring tengahin pandemik Covid puniki akidik parajanane sane rauh matumbasan. Desak Made Sapitriani, dagang kuaca maosang, indik kawentenan pelanggannyane sampun ngawit makeh matumbasan. Yening sapunika, para pedagang mangda kayun sabar riantuk indik ngwaliang kawentenan pasar sakadi dumun muatang galah sane sue. Taler pangaptiannyane mangda pembangunan pasar sane anyar prasida gelis puput. Memang pertama-tamanya sepi, tapi setelah berjalan kira-kira 1 bulan astungkara, langganan sudah kembali ketemu dan kemungkinan nanti setelah Covid ya akan normal. Tetap ada, tetap ada. Tapi kalau lihat karena ini keadaannya belum stabil, pastilah ada penurunan. Tapi kayaknya niki ampun kembali berangsur-angsur pulih keadaan pasar. Di samping itu niki kan jam kerjanya masih pendek, jam 2 sudah tutup kan. Mudah-mudahan lancar seperti dulu. Biar kita tidak bingung nih, pindah pasar sana, pindah pasar sini. Inggih, wantah punika titiang prasida ngaturin Orti Bali rahina sane mangkin, yen wenten kirang pangaksama utawi kosa kasa basa sane nenten manut ring arsa miwah manah Ida Dane sareng sami, titiang nglungsur geng rena pangampura. Titiang nglungsur mapamit, sinabin titiang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.